Wey we dey welcome all of una come the late night show, and of course, how una weekend take go? My weekend was a very, very something cool, calculated and okay weekend. I just sleep. Throughout the full Saturday, I sleep. Sunday, I go church, come back, sleep again, and then me, I come go with comedy show with Hush Baby, my guy. You know, but I fight one fight yesterday night. You no dey see my head? Like I don't know. Like roll on, abi? I waka go barber salon. I say, "Young man, just give me a low cut." When the guy put the clipper, boom, he just come out. I say, "Demaya." But I'm looking all right, abi? Yeah, it makes sense. Am I looking all right? It makes sense. But you no shine today. You no shine, abi? Yeah. I rub powder on top. I rub powder on top, make e for no shine too much. All right, tonight on top the show, we get some very, very beautiful baby one titi dem. Na today na all ladies affair. It's a whole ladies affair today. And on top the matter like this now, we get Monica in the building. Monica na one of our sister wey dey for that side. And dey do some music, music things. Na so, you understand? But she na area o. Area. Na area o. Oh, okay. But she know she get the blend. For inside her own pidgin, you go dey hear the fune, you know, inside the whole thing. But na area. Area, na area. You represent us for that side. Okay, she go follow me down top the show today. And of course, a scarf and every, you know. But she's already taken. Yeah, paining my rat. It's paining me in my rat, you know. But if you think of this particular baby one titi, if you think of Tinsel, you go remember her face. Now she has moved on to a bigger, bigger things and every, every. All right, ladies and gentlemen, also inside the studio, we get the very beautiful Damilola. She go dey with us inside the building for this night. Na the real one, the real one, no be the fake one, the real one, the real one, the real one. All right, so when I sit down, we go enjoy every on top of the night. We no go anywhere. Tell person to tell person to tell person. Say the late night show, e have begin. All right, so Easy Beat, carry us come out. We'll come back with the cocoa. No go. All right, now welcome back. Now still the late night show, and of course, my name as usual, Ogbolo Baby. You know what I'm saying? You know, Ugly Baby. You know, I'm feeling myself. Na only you dey talk, na only you dey do so. You know, person ask me during the weekend, say, "Wetin you see collect name as Ogbolo as name?" I say, "No, truth, no, truth be spoken. My actual name is Michael, you know, but for a comedian, a TV and every, you are call me Ogbolo." You know, but even me sometimes, when they say, "What's your stage name?" Do they call the thing that they add me? Oh. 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 It's ready for corporate event. For corporate event. Yeah, yeah. I say, no, no, I dey call the name, the first, my real name first. No, actually, my name is Michael, but they call me Ogbolo. So you don first put the Michael somewhere. So just to, okay, okay, it's funny. It's funny, Ogbolo. Yeah, it's funny. You dey always get that response like, "Sorry?" Sorry, I know that one dey happen steady. That one dey happen steady. Like, what? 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 Mister Okode, eh? Huh? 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 All of us dey give ourselves action film. But any which way, no be that particular matter we dey now. Ladies and gentlemen, we don waka enter the segment wey they call the Coco. Easy Beat, you can like rubbish, but that rubbish, it makes sense. It makes sense. It makes sense. Okay, I never even introduce yourself. No, ladies and gentlemen, no, no, no worry, forget, no worry. You never take your this thing. Okay, okay. Ladies and gentlemen, on the wheels of steel, now my guy, my G, the baddest DJ in the land, DJ Easy Beat. You can like accolade. All right, on top the coco for the day. Even the coco we will get today sef na all women affair. All women affair. She dey plan, huh? Be like say na planning thing so. Lara, my producer, I think you are getting a hand in this whole thing. The gist na women, the guest na women. The producer na woman. In the evil spirit too, is a female evil spirit. Any which way, on top the coco for the day now. Oh, blood. When you dey fight person, be very careful. Okay. You don't know who you dey fight sometimes because they fit target one part for your body where you no know say things. You understand? Okay. This particular lady say, This particular lady. You all call the fake. Come like say we dey gossip. Na e cause this wahala so. I dey tell you. Na e cause the wahala. Gossip. Person, one other woman, one woman they call Ada. She just hear gist from around, say dem come dey carry her matter go round, say, "Look o, e be like say she don go dey torchlight with different different men around because her husband no dey around." Yeah. Now she para go meet, okay, na Chioma, na him para go meet Ada. Say, "What do you tell me? What did I hear? That you talking about me around, around." Na him fight start o. Instead make Ada now come dey cool Chioma temper down, Ada sef start her own. "What did you say? What?" You know say dem dey use, you know, sound effect now, dey talk to themselves. They use swag and all that, yeah. Na him fight start o. "Hold me, you no go kill me." Eh, eh, eh. Po, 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 po. The next thing, na him Chioma chop Ada lips. Bite the lips comot. Ah. As in, e turn to, you know say Tyson own na ear. Na ear. This Chioma own comot. Go say you dey talk too much. Ah! That lower lip, that is lower lip. E lost comot. How she wan take dey talk the talk now? So now based on gossip things, so say gossiping and every, every. How that whole thing, how she wan take fix the lip back now? You know say no, e don be for her for e don be for her life. She no gossip again. Ah, which lip you wan take? No lower lip to encourage the gossiping something. See, she no for her life. She no gossip again. My brother, if she see gist, she go run leave the gist. She go run leave the gist. But any which way, like I talk just before the whole gist take start, I beg. Once you and person are getting into an argument, be careful. If you dey wear armored guard, you know, some kind things wey just dey shin guard yourself because you no know. So, no be last time I talk gist for this place, when woman bite the husband, this thing. Ah, comot am. Just remove am. Hey! Jehovah. Be careful. Be careful with yourself. With yourself. Now, koko number 2. I'm in love with the coke. How you feeling the whole thing? You understand me now? I dey feel am. Go ahead. Now, you know me, I be twin. And anytime I dey hear twin gist, e dey touch your heart. E dey touch my heart. Yeah. E dey touch my heart. Now, this particular two, one person just sit down for house one day, look one musical video. He come see person wey resemble him friend. He come carry phone, come say, "Come, baby, Samantha, what's up? How you doing?" Now, I no know say you don enter video vixen. The scene, na so. I say, "No, I no be video vixen anything, no. I dey for my house for that side. I see one girl wey resemble you finish just now for one video." Talk, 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 talk. Now that one, they come sha do the whole thing. Now munch the picture. For the TV, come send, give the other one. And I say, look and say, "Hey, e be like me o." Eh? That one say, come follow up on who the girl be for the video. Okay. Come realize say, okay, that one name now na Anai. Anai come dey look say, "Hey, ah, ah, look, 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 look. Her name na Samantha." Talk, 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 talk. Talk up, talk down. She come go check Facebook. Okay. Now they reach in the Facebook, come dey follow am dey chat, chat, chat. They come discover say two of them, they adopt two of them. Eh? They born them for the same place. Eh? And last, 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 after the long and the story and everything, na so they see him twin sister. Eh? Twin sister. And for her life before, she no know say she be twin. She no know. Oh boy. She no know. You know, so Oh boy. Easy Beats, just go check o. Just go check. I fit be twin, abi? You fit go be twin, like, maybe you go check now, Jim Iyke. Wetin happen? You know, you are a beating something. Just go gbege person, because I know say you like quarrel. Why I go like quarrel? I don't understand. Forget all this smile, this smile for you. So you see them for TV anyhow. But any which way, you know, very, very good story. A very, very good story. It make my heart sweet, you know. Even me, I carry phone, I call my twin sister. "I'm happy that they did not separate us when we small." He say, "When they worry, you no go work." That one harsh, yeah. Just harsh anyhow. Opposite of me. But anyway, na there we'll cut gist on top the koko for the day. All right, just waka go our Twitter handle at W Late Night Show. Reach there, knock us your own comment onto the whole thing. We will drop on top the koko for today. All right. So by the time we come back now, they'll be my first guest, Monica. She go dey with me inside the studio. So no go anywhere. We is coming back. You know, Monica, monicization. Monicization. Yeah, monicization. Not just Monica, it's a monicization something. You understand? That's right. Ladies and gentlemen, make una help me welcome the beautiful songstress, Monicization. All right, Monica, yeah. Wait, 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 wait. Easy Beat. Wait, wait, wait. Just, you know, say just now they take a cool. I call you, now your name I call. One night they do like this. You just spoil. You're just spoiling somebody. Monica, you're welcome. Thank you. So make I dey call you Monica, make I do monicization. Monica, Monicazation, anyone now. Anyone. But get used to Monicazation. Yeah, I go need to get used to am. You Yes. see, me, my mouth dey change somehow. You know, so for us who dey talk fast, Monicazation. That's right. Easy B, you don chop? Yeah. You dey yawn just now. So e don dark, so get the way this thing dey take come. Eh, so your eye don change like this. So you are a hungry somebody. You are just go out, I'll take you out now. Okay. When two guys sit, I'll take you out. No dey too sound. I know, because Dem don spoil everything for this country for us. You, eh? Come on. Two guys no fit say, man, when you're home, call me. Call me, I'll You no dey fit work again. Anyway, no be about us. Monicazation. That's right. Welcome. Now, we see your video just now. Say na say you be gospel artist, abi na just say you are just one of those people wey go get album, but just chook in your religious something somewhere, abi na wetin? I be all weather. All weather. All weather. So you dey sing, shake this one, shake that thing, shake this thing. I get Afrobeat, I get high life, I get all of them. It's like my album, this album, present album, is like a box of chocolates. Oh. You go pick any flavor. So different, different ones dey inside. Yes. Apala. Seriously. Afrobeat. You get So if, I mean, if you work with any team with that. Wetin influence your music reach there? Shey na say you dey exposed to different, different type of music, abi na just say you just decide to just dey do every, in case anyone work? Well, I mean, I don dey music for a long time. Okay. You know what I'm saying? But because I don dey away for a while, I dey come back again. So I dey try all different angles where I feel comfortable. I like all music. I actually listen to all different kind of music. Okay. Like Jesus that you just listened to, I write am in 2 days. In 2 days? I mean, I'm sitting down with Steel Pulse. I don't know if you remember the legendary. If you think of Bob Marley, you think of Steel Pulse. They were like, okay. Even though Bob Marley, I never old reach like that. Even Forget aside. The way they ask me just like say, man, me, I dey in that age bracket, you know. You supposed to remember that thing, that year. That's what I show you. 1942. Yeah, I was in studio with this guy, and you know, he was just flowing. You know, just with he was a legend. So I sit down next to his studio, and I just pen just this dey thing carve out. Out the thing like that. Seriously. But about, you know, when it comes to, you just tell me just now, we never come. Say you been do some kind music things with the likes of Majek Fashek that year. Oh yes, and all those things. Oh yes. As a teenager, I work with Majek. I do backgrounds for Majek Fashek. Okay. Evie Edna. Oh. Sonny Okosun. Yeah. I will actually, me and some other group were the first rap group in Nigeria, if I could say. Oh, so that means you dey rap Sound too on before. Sound. Google am now. This is not archives. Sound on Sound from Africa from scratch. As you do like this now, if you bust 16 for us, as in just bust one. Jesus Christ, I'm an African and I'm proud. So just like sitting on top of the cloud. All African people, we are strong. Come back to Africa where you belong. Hey, clap for, put applause for this. What's wrong with you? It's not easy something. But seriously, yeah, I like how when women they feel they do different, different type of thing, you know, to music thing. That means anyone fit work. Oh, tomorrow now, if you say you just wear big jeans, wear Timberland boot, carry chain for neck, wear T-shirt, put grills for teeth. Huh? You That's know, right. Monicazation, baby. Baking soda. You know, baking soda. I got baking soda. But so far, you know, wetin come carry you comot for inside country? You come leave Naija, you run, abi na I run. another country? Oh, na run you run. I run. Yeah. I actually started singing at the age of 14. 14. Because my dad used to carry me to go studio when I dey go on tour. You know, as a kid, 17, I left Nigeria. Okay. I went abroad because I started 14, I was going on tour. I forgot about school. Oh. You know, understand? So after I won, I know say, you know, you get a little bit time for everything. Exactly. So when I travel out, I forgot about music for, my God, for a long time. Believe it. It's a long story. I went to school, finished all that side. Now, movie, now bring me back to music again. Oh, movie. Yes. So you come have to dey act film. Yes, yes, yes. I do. I become executive producer for a couple of movies. And then I did my present movie now with Robert Peters. Okay, okay. One of the best guys around. You guys need to know that. Yes. Robert Peters is, like, awesome. Robert Peters na my guy now. Hey, okay now. Yeah, now, ask him about me now. So they needed a soundtrack. They wanted to go pay somebody to sing. I say, wetin dey worry now? Where you dey there? Where I dey here? For where? I forget that side. Now you bust for them. Excuse me. Girl got talent, baby. She got talent, baby. That's right. So from there, she go just go on. So I did a single, My Baby's Gone, for the movie soundtrack. Okay. So after that, everybody for studio say, Monica, wetin dey worry you now? You don forget that side of that side, because I did forget, you know? Okay. So my friends advised me now. So now I say enter back into music again. I say, okay, let me just finish the album because I have a company. I work full time. So I be like Two Face. Oh, okay. Company today, in the day, nighttime artistry. Na hustle. Also, man, you know now, happy children, no dey stop. Even we sef, we dey do stand up. But sometimes when that one no too dey bring the thing, we come back to TV. Yeah, so Then some other time we run go radio, still do things. All na hustle. Hustle. Na different road lead to market. And for this country, if you never channel for different different angle, hungry go catch you. Hungry go catch you. That's what's different with a lot of people. Now some people just want be, I be star, Just I be like this, that. Sit down, and you dey hungry. Famous but poor. Yes. I say that one no be me. That one dey happen well well for this our industry, for entertainment things. But still on that particular thing now. So you come finally waka come back into music. Yes, sir. So that one na since when now? This album wey I do so, I just do am last year. Oh, last year. Yes. Some people dey take like 7 years take do one album. It take me how many years to take release album? Forever now. And na true. As Forever. You come because you first comot. Yes, now. Come do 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 do. So now which genre of music now you dey do now? If you go talk say you get one particular style, say na concoction based on say na different different things you dey put in together. Abi na just say you get your own, you know. Different people dey bring different things now. We hear one last time, say na Afro hip hop pop. I say, hey, you want say na local hard rock. I say, hey, Jesus. Na different thing we dey hear now. So which one be your own? Me, to when I want sit down, really, Afrobeat. Afrobeat. I like Pidgin English. You know, so we dey talk about that one Life before. I na wanna life. Because Oyibo people try to speak like that all the time for wetin now. You need to understand my kind of music. Yes. And I also enjoy jazz. So Afrobeat. Okay, so Afrobeat now you don talk say Afrobeat, high life. You go, you know, something like that. Some people say na Afro high life. Yeah, they mix everything now. Oh man, make my own name, abi. If you just mix your own name. Monicalization kind of music. Monicalization, baby, you know. For that side now, they teach them how to take speak Pidgin English. Sit down there. If you just open school for there, oh. Me, I own an insurance company. So when those people come here, na Pidgin we take dey welcome them. Oh, so make we leave music now and acting. So insurance company still dey wey you hold for work. I be multitasking, babe. Oh. Hey, easy beat. You dey see? You dey see? You go carry your babe while I come dey give me say she dey multitask. See woman here. Tell her say make she dey look every nonsense. But Monica, the video just seen. Aside from this particular video, which other one dey? I get My Baby Is Gone. Okay. Which is already online. And I just came to Nigeria actually come do another video called Palava. And that one now don finish Oh now. My God, that video, I thank God say I come. Because I dey for marketplace, dey do the video, and I dey speak my Pidgin English. Come see market women, they dance follow me, see wahala. But they no use fish water stain you, sha. No, they dance follow me sef. Yes, so. But so that one now, like how long? Afrobeat coming out maybe in a couple of months. In a couple of months, okay. So that means the full album don set like this. Yes, so they The full album don online set now. They online. iTunes, Amazon, everywhere. So they fit get am for those platforms then. Yes. Okay, okay. We don hear every from Monicalization. Monicalization. Monica, what's it, Monicalization? Monicanizing the world. All right. You know what I'm saying? Monica is, eh? Monicalization, Monicanizing the world. Monicalization, Monicalizing the world. You know what do? Huh. Monica, thank you very much. Say you follow us, come sit down top the show today. Thank you. But at the same time, we hear say you dey comot this night. Yes, so I come for 10 days now. For just 10 days. I go come again. I get project come, here. Yeah. When you dey come, bring things come. You I understand? You dey chop promise you. plenty. Me, I I want promise you. add flesh. You want flesh, eh? I want add flesh because they say I no just dey add anything. But I no dey chop food. See me, see my body. No, oh God. I promise, no worry. I go bring you some chocolate. But any which way, sha, any which way, we wish you the best. Thank you. From the late night show, we wish you the best. And from next time we go hear of you na bigger things. Bigger, bigger, bigger things. By the So grace of thank you God. one more time, Monica. Thank And we you. wish you the best. All right, so ladies and gentlemen, the show still continue. We no go anywhere. We go run for this break, and by the time we come back, our other guests go sit down inside the studio. We no go anywhere. The show still continue.